Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillah fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiyalah. Raditu billahi rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta khalaqtana nahnu ibaduk wa nahnu ala ahdika wa alika mastata'na. Na'udzu bika min syarri ma sana'na. Nabu'u laka bi ni'matika 'alaina, nabu'u bi dhunubina faghfir lana faghfir lana faghfir lana fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma amin. InsyaAllah kita akan teruskan siri pengajian Tazkiyatun Nafsi kita, siri Qalbun Salim. Dan kita akan sambung uraian, penjelasan tentang Sayyidul Istighfar yang telah kita pelajari sama sebahagiannya, separuh daripadanya. Seyogyanya diingatkan fadilat daripada Sayyidul Istighfar sebagaimana yang baginda Nabi SAW sabdakan dalam hadis Bukhari, man qalaha minan nahar muqinan biha famata min yaumihi qabla ayyumsya wa huwa min ahlil jannah. Sesiapa yang mengucapkannya, membacanya daripada waktu siang penuh dengan keyakinan akan maknanya, lalu dia mati menjelang petang harinya, dia ahli surga. Wa man qalaha minal lail wa huwa muqinun biha, dan sesiapa yang melafazkan, mengucapkannya pada malam hari dan keadaan yakin, seyakin-yakinnya akannya, lalu ia mati menjelang pagi harinya, fahuwa min ahlil jannah, dia ahli surga. Hadis ini hendaklah sentiasa jadi ingatan. Bahkan saya berpesan bagi saya sendiri, hadis-hadis yang seperti ini dan yang semakna dengannya hendaklah dijadikan pengajaran yang kita berikan afdoliyah, yang kita berikan priority lebih. Sebab tidak ada matlamat tujuan hidup yang lebih tinggi selain daripada berjumpa Allah dan diterima olehnya. Tidak ada ilmu yang lebih utama, lebih penting untuk kita pelajari, untuk kita amal, melebihi daripada ilmu yang membolehkan kita jumpa Allah dan diterimanya. Tidak salah kita mempelajari pelbagai bidang ilmu apabila kita masih mempunyai cukup masa.
Tetapi bila masa dah tak cukup, bila masa dah takut tak dan, sementara yang perlu dipelajari masih banyak, yang belum tahu masih banyak, di sinilah kita perlu bijaksana. Manakah ilmu yang wajib kita berikan prioriti? Termasuklah hadis-hadis Nabi yang seperti ini. Macam mana cara hendak amalkan Sayyidul Istighfar sesuai dengan sabda Nabi ini, karena jaminannya surga. Bukan ilmu yang lain tidak boleh dipelajari, tidak salah, asalnya halal. Jamaah boleh. Siapa yang belum pandai renang boleh sekarang mau pergi kelas renang. Apa hukumnya? Halal. Tapi masalahnya untuk apa? Sudah wal asri baru belajar renang. Itu soalnya. Masalahnya buat apa sudah wal asri baru nak belajar piano? Masalahnya buat apa sudah wal asri sibuk menjadi Presiden Persatuan Congkak Kebangsaan? Apa salah? Tidak salah, tanya ahli fiqah. Tidak salah. Tapi itukah prioriti kita ketika kita sudah wal asri? Itu yang saya maksudkan. Jadi di sinilah pentingnya. Kita tidak harus mensia-siakan masa, mensia-siakan umur dalam perkara-perkara yang mungkin kurang membantu kita untuk membolehkan kita kelak berjumpa Allah dan diterimanya. Sebab setiap kita pasti jumpa Allah, tapi yang tidak semua hamba Allah akan diterima olehnya. Waliyadzubillah. Sebab itulah memahami hadis-hadis yang seperti ini sangat-sangat penting. Mungkin jamaah baca hadis yang lain, Nabi beritahu kita, biasanya umat Islam pasti merindukan surga. Tapi subhanallah, Nabi bagi tahu kita surga pula rindu kepada seseorang. Salah seorang daripadanya umpamanya yang dirindui oleh surga, kata Nabi, Salman Al-Farisi. Takkan bila kita baca hadis surga rindu Salman Al-Farisi, takkan hati kita tidak tergerak? Siapa itu Salman? Apa amalan yang dilakukan? Apa sifat? Apa perangai? Apa gaya hidupnya? Bagaimana tingkah lakunya hingga surga pun merinduinya? Itulah yang saya akan prioriti tadi dalam beragama. Baik, hari ini kita akan sambung penjelasan kita tentang Sayyidul Istighfar, dan kita telah masuk pada sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, Abu'u laka binikmatika alayya wa abu'u bidhambi. Abu'u laka binikmatika alayya, ada kan? Artinya Abu'u laka binikmatika alayya, artinya abu'u, aku mengakui, aku menyadari, tidak menafikan walaupun sedikit, ya Allah, laka bagimu, keranamu, bini'matika, akan nikmat anugerahmu, alayya, atasku, wa abu'u bidhambi, dan aku juga sedar mengakui, menyadari akan segala dosa-dosaku.
Apa yang patut kita tanamkan dalam hati kita untuk menjadikan hati kita salim apabila kita melafazkan kalimat ini? Sejauh mana, sekuat mana kalimat ini menjadikan hati kita menjadi salim, qalbun salim? Mari kita perhatikan. Saya coba ringkaskan seringkas-ringkasnya. Yang pertama, saya ingin sampaikan apa yang diuraikan oleh Syekhul Islam Imam Ibn Taymiyah rahimahullah. Syekhul Islam Imam Ibn Taymiyah rahimahullah, makna qawlihi sallallahu alaihi wasallam fil hadis sahih min hadisil Buraidah, makna daripada sabda Nabi dalam hadis sahih daripada Buraidah yang diriwayatkan Imam Bukhari ini, keratan sabda Nabi yang bermaksud abu bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi. Jama'a qaulu sallallahu alaihi wasallam, ketika kita mengucapkan abu'u laka bi ni'matika alayya, hendaklah kita rasakan dalam hati dan kita akui apa yang dipanggil musyahadatul minnah. Kata Ibn Taymiyah, musyahadatul minnah, nunnya itu bubuh tasdid. Kalau tak ada tasdid maknanya lari. Musyahadatu minnah, lain pula. Musyahadah itu maknanya nampak, menyaksi. Seperti asyhadu alla ilallah, bukan sekadar menyaksikan tapi juga mengakui, mengikrar, membenarkan. Yang semakna dan sebenarnya syahida yashhadu, asyhadu syahada. Al-minnah, minnah maknanya segala anugerah pemberian yang datang daripada Allah. Itu al-minnah, ada tasdid. Sementara abu'u wa abu'u bidzambi, bila kita ucap aku mengakui ya Allah dengan dosa-dosaku, kata Imam Ibn Taymiyah, hendaklah kita mutala'atu aibin nafsi wal amali. Mutala'atu aibin nafsi wal amali, maknanya mutala'atu aibin nafsi, tala'a yutali'u mutala'atu maknanya nampak sejelas-jelasnya, kelihatan seterang-terangnya. Apa yang dia nampak, apa yang dia lihat sejelas-jelasnya, aibin nafsi, cacat celah diri, aib, kekurangan, kedegilan, dosa, kesalahan pada dirinya, pada hatinya yang masih kotor, wal amali, dan amalnya, fal arif sa'irun ila Allah ta'ala baina hadainil janahain. Orang yang kenal Allah sekenal-kenalnya, sebenar-benar kenal, orang yang ma'rifatullah sebenar-benar ma'rifat, dia akan berjalan menuju Allah subhanahu wa ta'ala bainal hadainil janahaini, berjalan di antara dua jalan ini. Jalan apa? Jalan pertama, hatinya menyadari, mengakui segala nikmat pemberian Allah kepadanya, dan menyadari, mengakui nampak cacat celah kekurangan diri dan amalnya. La yumkinuhu ayasira illa bihima, tidak mungkin seseorang jumpa Allah dan diterimanya melainkan dengan keduanya. Famata fatahu wahid minhuma fahuwa qatairil ladzi faqada ahadu janahai.
Sesiapa yang hilang satu daripada keduanya, ibaratnya seekor burung yang terbang dengan sebelah sayapnya. Itu secara umum. Kemudian diringkaskan, dijelaskan yang lebih jelas oleh muridnya yang juga tidak kalah hebatnya dengan gurunya, Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, murid kepada Imam Ibn Taymiyah. Kalau ucapan gurunya kita belum dapat memahami, dijelaskan, diuraikan oleh murid beliau, Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, di dalam kitabnya Al-Wabilus Sayyib Minal Kalamit Tayyib. Ada itu pun. Oh, belum. Besok ada lah tu. Mungkin sudah ada terjemahannya. Al-Wabilus Sayyib Minal Kalamit Tayyib. Saya ada, tapi saya tak boleh pinjamkan sebab di depan saya ini susah nak keluarkan. Kena foto stand. Tapi tebal saya setebal ini nak macam Allah. Tapi bila kita baca kitab yang satu ini, jamaskan Allahu Akbar. Saya yakin bila kita mau membuka diri, membuka hati, ikhlas membacanya, selepas membacanya, pasti kita akan bertanya pada diri kita sendiri, kalaulah yang dikehendaki oleh Allah dan Nabi-Nya itu Islam seperti itu, nampaknya saya belum Muslim. Betul. Kalaulah Islam yang dikehendaki oleh Allah dan Rasul-Nya itu seperti ini, kalaulah hati yang Allah kehendaki dan Rasul kehendaki seperti ini, nampaknya saya belum Muslim, nampaknya hati saya tidak seperti itu. Jauh, sangat jauh. Ketika beliau menguraikan apa yang dijelaskan oleh gurunya Ibnul Qayyim Al-Jauziyah dalam kitabnya Al-Wabilus Sayyib Fil Kalamit Tayyib, beliau menyatakan begini: faman aradallahu bi khairan fatahalahu babadzilli wal inkisar wa jawamil laja'i ilallahi ta'ala wal iftiqar ilaih wa ru'yatil uyubi nafsihi wa jahlihi wa adwanihi wa musyahadati fadli rabbih wa ihsanihi wa rahmatihi wujuduhu wa birruhu ghinahu wa hamduhu. Lebih kurang maksudnya, sesiapa yang Allah kehendaki menjadi hambanya yang terbaik daripada kalangan hambanya, apa dia? Tanda-tandanya bila Allah nak bagi orang itu jadi orang paling baik, hamba yang paling baik, futiha lahu bab, dibukakan baginya pintu. Pintu apa? Nih, musyahadatu fadli rabbih, pintu yang dengannya membolehkan ia melihat segala apa yang ada pada dirinya, yang ada di luar dirinya, nafas yang dia tarik nafas, keluar nafas, apa sajalah, semuanya adalah anugerah Allah. Tidak ada sedikit pun yang tidak ada satu pun yang tidak datang daripada Allah. La haula wala quwata illa billah. Tiada daya dan kekuatan melainkan daripada Allah. Jamaah boleh datang kemari jamaah sekalian semata-mata karena pertolongan Allah. Jangan mengklaim pasal saya sudah insaf. Bukan. Jamaah boleh hadir di majlis ini bukan sebab kita minta maaf, bukan sebab kita pencin. Kalau orang boleh belajar sebab dia pencin, ramai orang pencin tak belajar. Orang bersedekah bukan sebab dia kaya. Kalau dia kerana kaya, dia sudah kerana kaya, ramai orang kaya yang bakhil. Jamaah boleh bangun malam qiyamul lail bukan kerana jamaah sehat. Kalaulah kita boleh qiyamul lail kerana kita sihat, kenapa orang lain yang sihat tak boleh buat? Kalau itu sebab apa?
Sebab Allah tolong. Allah tolong. Oh, sebab saya gerakkan tangan sana, ya ini minnah Allah. Saya nampak, Masya Allah, kalau Allah tidak gerakkan saya boleh gerak. Kalau Allah tak tolong saya tak boleh datang kemari. Kalau Allah tak tolong saya tak boleh cakap. Kalau Allah tak tolong saya tak boleh nampak. Semuanya. Jangankan hal dunia dan isinya, amalan yang kita buat secantik manapun, kita tidak boleh mengklaimnya. Sebaliknya kita, terima kasih ya Allah kerana Engkau tolong sehingga hamba-Mu ini boleh buat apa yang Kau suruh. Seseorang insan tidak mungkin dapat melakukan apa yang Allah suruh, sekecil apapun suruhannya, melainkan semata-mata karena pertolongan Allah. Seorang hamba tidak mungkin dapat meninggalkan larangan Allah, seringan apapun larangan itu, melainkan semata-mata karena perlindungannya. Bila itu sudah diyakini, kita rupanya la haula wala quwata illa billah. Yang ada hanya terima kasih saja dalam hidup. Kata Ibnu Qayyim, yang ada hanya al-mahabbah. Mahabbah itu cinta. Cinta pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak cinta macam mana ketika dia ditunaikan oleh Allah hajatnya, ketika Allah tunaikan permintaannya, dia bersyukur, terima kasih ya Allah, sebetulnya usaha yang hamba-Mu lakukan ini tidak seberapa untuk membolehkan hamba-Mu dapat sebanyak ini. Ramai kan jamaah sekalian hamba-hamba Allah yang semasa tidur Allah bagi rezeki banyak, rezekinya bertambah-tambah, hartanya bertambah walaupun dia sedang tidur. Adakah dia dapat tambah rezeki karena pandai? Tak, dia sedang tidur. Orang kaya raya sedang tidur, hartanya bertambah. Apa? Karena dia pandai, sedangkan dia tidur. Yang ada hanya ingat Allah, cinta kepada Allah. Peringkat yang lebih itu, kata Ibnu Qayyim, bila diberi rezeki, ditambahkan rezekinya, dia tidak nampak rezeki itu. Sebaliknya yang lebih dilihat olehnya, subhanallah, terima kasih ya Allah karena Engkau bagi hamba-Mu peluang untuk bersyukur. Apabila Allah bagi dia ujian, dia tidak terlalu melihat kepada bentuk ujiannya, jenis ujiannya berat atau ringan, tapi dia lebih melihat, lebih nampak, terima kasih ya Allah karena Engkau bagi peluang hamba-Mu untuk sabar. Karena semuanya kan minnah. Sehingga semakin cinta pada Allah, mencintai Allah bukan hanya ketika apa yang diminta dapat, bahkan ketika dia yang diminta tak dapat pun dia tetap mencintai Allah. Mencintai Allah bukan hanya ketika ia sehat, bahkan ketika ia sakit pun tetap mahabbah. Kenapa? Karena dia tidak melihat sakitnya. Sakit itu pun minnah. Sebab Allah sedang bagi peluang untuk bersabar. Itu abu ulaka binikmatika alayya. Mungkin orang seperti kita jamaah sekalian, bila sebut nikmat, ya Allah aku mengakui segala nikmat yang Kau berikan pada hamba-Mu ini. Mungkin bila sebut nikmat, ya kita fikir sehat, makan, pakaian, kasut, jawatan, apa lagi, anak. Mungkin apa kita tak fikir bahawa musibah itu juga nikmat? Karena dengan adanya musibah, kita punya peluang untuk bersabar. Bila kita punya peluang untuk bersabar, kalau bukan karena ditimpa musibah, ya Allah jadikanlah hamba-Mu ini bersabar ya Allah, jadilah hamba-Mu ini orang yang paling sabar. Tapi jangan bagi musibah tau. Tak nak. Ini doa apa kan namanya? Hamba-Mu ini ingin sekali jadi hamba yang paling sabar. Bukankah Engkau berjanji ya Allah, Engkau ni sentiasa bersama orang yang sabar. Surga yang tidak diketahui hakikatnya oleh kita sekarang, Allah sediakan bagi orang-orang yang sabar. Dan tentu setiap kita ingin jadi orang yang sabar. Masalahnya,
Macam mana kita ingin jadi orang sabar jika kita tak mau diuji? Orang yang melihat peluang untuk bersabar ketika diuji, ujian itu menjadi ringan. Musyahadatul minnah. Bila itu sudah nampak apa saja yang dikehendaki oleh Allah, ima ketika Allah memberi apa yang kita minta, ima ketika Allah tidak bagi apa yang kita hajatkan, ima ketika Allah menetapkan bagi kita tidak sesuai dengan yang kita harapkan, mahabbah tetap ada. Mahabbah, cinta. Bila sudah ada mahabbah, ya, yang ada hanya muji. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nabi pun ajar kita kan, bila kita mendapat sesuatu yang baik, alhamdulillah. Bila menimpa kepada kita sesuatu yang tak baik, alhamdulillah ala kulli hal. Betul? Dapat sihat, alhamdulillah. Tak sihat, alhamdulillah ala kulli hal. Dengar umpamanya anak cemerlang keputusan pemeriksaannya, alhamdulillah. Dapat khabar anak gagal 100%, alhamdulillah ala kulli hal. Tapi itulah kadang-kadang, macam mana awak dengar anak gagal boleh alhamdulillah? Ini dah pelik bunyi dia. Sebab Allah ni sentiasa terpuji dengan apa sahaja yang dia lakukan. Dia bagi apa yang kita minta, dia terpuji. Dia tak bagi apa yang kita minta, dia tetap terpuji. Semua keputusannya, semua amalannya, semua kehendaknya, semua iradahnya, semua masyiahnya, kita suka ke tak suka, dia tetap terpuji. Sehingga tidak ada alasan bagi kita untuk tidak memujinya. Itu bagi orang yang sudah peringkat mahabbah, yang tahu musyahadatul minnah. Tidak mudah memang meyakinkan diri kita. Sebab biasanya, itu saya tadi, bila sebut nikmat, dia hanya perkara-perkara yang kita suka. Perkara-perkara yang kita suka. Kemudian syukru, sudahlah, sudah pasti syukur. Hubbun kamil, kesimpulan dia. Hubbun kamil, yakni cinta yang sempurna. Nabi Sulaiman alaihissalam menjadi contoh bagi kita, orang yang paling banyak diberi anugerah oleh Allah di dunia. Berbagai macam anugerah yang diberikan, mulai daripada kerasulan dan kenabian, hinggalah kekuasaan, ilmu pengetahuan, penguasa, segala macam lah. Tidak ada manusia di dunia yang Allah bagi anugerah di dunia lebih banyak daripada anugerah yang Allah berikan kepada Sulaiman. Belum minta pun Allah dah tambahkan. Setiap kali ada tambahan anugerah, Nabi Sulaiman tak pernah mendakwa sebab ai layaklah, saya layaklah. Dia kata, hada min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur. Ini adalah kurnia Tuhanku, kerana Tuhanku hendak mengujiku, sama ada aku syukur atau aku kufur. Jangan umpamanya bila berjaya, dah lama usaha 3 tahun, 4 tahun, kemudian berjaya susah payah, baru semacam sekarang, alhamdulillah saya berjaya. Alhamdulillah, memang dah lama saya berusaha, jerih payah kita akhirnya berbaloi. Dan memang saya berhak mendapatkan ini semua. Itu pun kira lambat. Sepatutnya tahun lepas saya dah dapat. Di mana ente nak meletakkan abu ulakan kalau ini ada? Saya tidak kata orang tu mesti lafaz seperti itu. Mungkin terlintas dalam hatinya. Bila terlintas dalam hatinya seperti itu, memang sebab saya dah layak ni. Sebab kalau tengok daripada segi kelayakan akademik, saya lebih layak daripada dia. Daripada sepatutnya saya tahun lepas dah. Apa maknanya Abu Laka binikmatika alayya? Kosong.
Walaupun dia tak lafaz begitu. Inilah hati, inilah tazkiyatun nafsi. Nabi SAW diingatkan, kemudian Nabi perpanjangkan ingatan Allah kepada kita dalam surah Kahfi yang kita baca setiap minggunya pada hari Jumaat. Kan di sana ada disebutkan ingatan kepada kita. Mulai kisah yang luar biasa hebatnya Ashabul Jannah, pemilik kebun yang angkuh bin sombong. Tapi nasib baik saudaranya yang sangat baik dan percayalah memberi nasihat. Jangan sombong, jangan aku, jangan. Sepatutnya bila kamu tengok kekayaan kamu, bila kamu tengok kejayaan kamu, bila kamu tengok orang lain susah daripada kamu, bila tengok kamu merasa punya lebih daripada orang lain, katakanlah Masya Allah, la quwata illa billah. Kawan mungkin puji saya karena awak fikir saya hebat, punya segala-galanya. Mungkin awak fikir saya hebat, tapi tahukah segala yang saya miliki ini Masya Allah, itu kehendak Allah, la quwata illa billah. Jadi kalau ente nak puji, pujilah dia, jangan puji saya. Itu bila ada orang puji. Demikian juga kalau tak ada orang puji, kita tengok, kita kagum dengan kejayaan diri sendiri. Iya ya, saya tak pernah mimpi saya boleh. Kalau mengenang masa silam saya 20 tahun, saya tak, rupa-rupanya saya ini dia sudah mulai begitu. Katakan bila sudah mulai setan sudah bisikan begitu, Masya Allah la quwata illa billah, Masya Allah la quwata. Jangan orang puji kita, oi hebatlah awak ni, rupanya awak ni tak cangka ya, rupanya. Bukan senang jadi orang macam awak, tidak ramai orang macam awak ni. Selangit kawan memuji, kita pun makasih, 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 makasih. Oi memang hebatlah awak. Ya makasih, makasih. Cobalah diubah, Masya Allah la quwata illa billah. Orang nampak kita ada kelebihan, kemudian kita puji, itu pun kita tidak boleh tersengih-sengih. Sebaliknya, Masya Allah la quwata. Apalagi kita menunjuk-nunjuk, lagi tidak boleh. Lagi tidak boleh. Walaupun cara menunjuknya secara tak langsung. Ada kan membanggakan kejayaan dunia, namanya takatsur jemaah sekalian ya. Ayatnya sudah hafal kan? Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Sudah hafal. Membanggakan kejayaan dunia itu namanya takatsur. Membanggakan amal ibadah itu namanya ujub. Kedua-duanya salah, dosa. Hendak menunggu bila lagi untuk kita hentikan bila kita melakukannya. Saya itu tidak boleh. Saya tidak tahulah, tapi dulu kan, sekarang sudah tidak ada. Dulu ada kan majalah yang terbit bulanan ke apa, atau ya bulanan, majalah bulanan, tebal juga majalah dia. Dan setiap bulan mesti memuat kisah keluarga-keluarga berjaya, orang berjaya. Separuh daripada majalah itu gambar dia dan keluarganya. Mula-mula gambar satu family. Page yang kedua gambar rumahnya kosong. 3 gambar tandasnya, gambar bilik air, koleksi kasutnya, koleksi ini. Kemudian di hujung interview dia tu macam mana cara rasa. Tengok, uish, ini kepala paip meh. Apa tujuan ya mungkin itu? Dan bayangkan jika orang yang membeli tadi membacakan macam ini bilik bag dia. Kemudian orangnya tadi katalah ada sebelahnya. Macam mana perasaan orang yang ada dalam majalah tadi bila tengok orang lain mengkaguminya? Macam mana agak-agak perasaannya? Bila semua orang lagi tu dan dia pun inikah jiwa mukmin yang salim? Inilah yang kita pelajari selama ini.
Ini bukan mudah jamaah sekalian hendak menghilangkan. Ingat, itu hukumnya dosa. Sebab itu dalam agama ini tidak boleh takatsur. Sudah ya sudah, Allah bagi anugerah, syukuri sahaja sudah, tak payah cerita. Tak payah ceritakan pada orang. Bagaimana mensyukurinya? Ya, berkongsilah nikmat dengan orang lain. Bahkan semakin banyak anugerah kan semakin berat bebanannya di akhirat. Bukan malahnya. Ya tahulah sekarang. Ya tahulah. Insya-Allah. Hebat rupanya. Masih. Tapi tersengih-sengih pula. Masih. Yang kadang-kadang orang belum tahu pun dia sudah cerita sana sini sana. Untuk apa? Lalu di mana hasil pembelajaran kita selama ini? Ingat, qalbun salim adalah segala-galanya. Quran, saya kata tiap hari sebelum kita mulakan dahulu, dalam Quran hanya 2 kali saja kalimat qalbun salim. Satu, yakni berkaitan ketetapan Allah. Allah tidak akan terima hambanya di akhirat melainkan hamba itu telah mempunyai qalbun salim. Itu ketetapan Allah, tidak boleh ditawar-tawar. Yang kedua, qalbun salim dalam Al-Quran disebutkan, yakni kisah Nabiullah Ibrahim. Ibrahim alaihissalam, Allah telah iktiraf sebagai hamba yang punya qalbun salim. So, sangat tegas ni. Tegas dan tegas. Itu makna abu ulaka binikmatika. Ya Allah, aku ya Allah, hambamu rupanya la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata billah. Jadi tidak membanggakan kejayaan duniawi namanya takatsur, membanggakan kejayaan ibadah namanya ujub. Hukumnya dosa. Bila takatsur dalam kejayaan duniawi, Allah akan berlepas tangan. Seperti mana yang Allah tunjukkan pada kita pada kes Qarun. Qarun orang hebat, Qarun orang berjaya, Qarun orang kaya raya. Hartanya di mana-mana. Bukan di Mesir saja simpanan harta Qarun. Termasuk di Ulu Yam pun ada harta yang tertinggal. Sebab orang Ulu Yam masa buat rumah gali-gali ada jumpa garpu patah, jumpa harta Qarun kan. So maknanya harta dia merata-rata. Jangan main-main. Di Ulu Yam pun ada harta Qarun. Kapal yang tenggelam di Selat Melaka sekarang diawahkan dan membawalah pinggan mangkuk, simpan di museum kapal di Melaka. Harta, bayangkan. Entah tahun bila Qarun simpan di situ, siapa tak tahu. Tahukah dia dibenamkan oleh Allah di dalam perut bumi dengan hartanya sekali? Satu di antara puncanya, punca banyak, satu di antaranya Quran sebut. Dia kata, innama utituhu ala ilmin indi. Diberi nasihat oleh kaumnya, Run, jangan bangga sangat Run, kau jangan sangat. La tafrah tu jangan lah. Ke lah. Tu belum sangat, kalau mubalarah jangan Run, jangan. Ahsin kama ahsanallahu ilaik. Berbuat baiklah kamu pada orang macam Allah kan dah buat baik pada kamu. Tengok kamu dapat macam-macam. La tafrah, innallaha la yuhibbul farihin. Allah tak suka dengan gaya kamu yang angkuh, yang sombong, yang membangga. Tak suka Run. Apa jawab Qarun? Innama utituhu ala ilmin indi. Hei, kamu tak tahu kan, aku dapat semua ni sebab aku pandai. Aku rajin, bukan macam awak. Aku berhak mendapat semua ini. Tengok, kan dia dah mengembalikan, menisbahkan nikmat pada diri. Itulah namanya takatsur. Apa akibatnya? Dibenam dalam perut bumi. Sepatutnya bukan begitu. Dia kata, abu ulaka binikmatika alayya. Ya Allah, ini semua darimu ya Allah. Sepatutnya ikut apa ucapan Nabi Sulaiman. Hadza min fadli rabbi. Saya tak punya apa-apa, kosong. Yalah, tapi saya kan yang mengambil. Yalah, kalau yang mengambil kan tangan itu Allah yang menggerakkannya.
Kalau bukan karena Allah yang menggerakkan, kalau bukan karena Allah yang bagi kita mata, kalau bukan karena Allah yang bagi-bagi, ya manalah kita boleh. Tidak ada satu pun, sedikit pun rezeki yang ada di tangan kita melainkan dari Dia. Tadi saya katakan tidak ada satu pun perintah agama, seringan manapun perintah yang kita berjaya melaksanakannya melainkan kerana pertolongan Allah. Tidak ada larangan agama yang kita berjaya meninggalkannya melainkan kerana perlindungan Allah. So bila buat itu, bila lepas beramal, pasti terima kasih ya Allah, terima kasih ya Allah, maha kasih ya Allah, karena kau baru saja menolong abang. Bukan nampak amalnya. Bila nampak amal jadi ujub. Tapi kalau nampak pertolongan Allah, nampak nikmat tadi, syukur. Masya Allah. Timbullah hubbun kamil, kata Ibnu Qayyim, cinta pada Allah yang paling sempurna. Adapun bila kita melafazkan abu'u bidzambi, abu'u bidzambi, aku mengakui dosa-dosa kesalahanku ya Allah, futiha lahu babudz dzilli wal inkisar, Allah akan bukakan baginya babudz dzilli wal inkisar wal iftiqar wal iflas. Dhillun itu maknanya hina, merasa dirinya hina. Inkisar itu maknanya merasa hatinya hancur, hati hancur, kecewa, menyesal yang luar biasa. Itu inkisar. Iftikar itu maknanya kerana dia tak punya apa-apa, dia hina, dia lemah selemah-lemahnya, timbul iftikar. Iftikar itu maknanya sangat berhajat kepada Allah. Tanpa belas kasihan Allah, dia akan binasa. Kalaulah bukan kerana kasih sayang Allah, sedangkan dirinya banyak dosa, tempatnya di neraka. Dia merasa memerlukan Allah 100%. Dan akhirnya al-iflas. Al-iflas. Iflas itu, ini agak susah sikit saya menjelaskannya. Mungkin ada nanti kalau sempat saya sampaikan sebelumnya. Bila kita melafazkan jamaah sekalian, bila kita melafazkan bidzambi, aku mengakui segala dosa-dosaku, aku mengakui segala dosa-dosaku ya Allah kepadamu. Diharapkan dengan lafaz ini dalam hati kita akan merasa zillun, hina. Tak hina macam mana? Kita tahu, kita nampak cacat celah kita, amal kita. Tak rasa hina macam mana? Allah sangat baik pada kita, tapi kita pula jahat kepadanya. Ya mas sekalian, kalau kita berbuat jahat kepada orang yang berbuat jahat, itu kita rasa hina ke rasa okey? Okeylah, kalau kita berbuat baik pada orang yang berbuat baik, itu kita merasa orang yang paling baik atau orang nilailah begitu, kita bergaris ya. Orang nilai macam mana? Kalau kita berbuat baik pada orang yang berbuat baik, orang menilai kita ni orang baik ke orang biasa aja? Orang biasa saja ke atau sebab kita baik pada orang itu, sebab orang itu pun baik pada kita. Apa kata orang tentang kita? Biasa. Kenapa dia tu baik sangat dengan bunuh? Dia macam dia. Ayolah. Sekarang kalau kita, ini penilaian orang ya. Apa kata orang, penilaian orang kepada kita? Jika kita berbuat jahat pada orang, karena orang itu pun buat jahat pada kita. Apa otak orang itu? Kenapa jahat? Iyalah dia itu lagi teruk. Oh iya, memang patut pun. Memang kalau air pun macam juga. Iya. Sekarang
Kalau kita berbuat jahat jemaah sekalian kepada orang berbuat baik pada kita, apa pilihan orang pada kita? Siapalah orang tu? Subhanallah. Pasti orang akan kata, memang betul-betul lah ini entah spesies dari mana agaknya. Ada orang itu baru kita sesama manusia. Di mana orang itu pun mungkin taklah sebaik mana. Dengan orang lain, dengan kita mungkin baik, tapi dengan orang lain mungkin tak baik. Hanya dia tak baik pada kita dan kita buat jahat. Itu pun orang kata, betul-betul lah kita ni orang tak betul. Sekarang Allah ni tak pernah tak buat baik kepada kita. Allah tidak pernah tidak buat baik pada kita. Artinya Allah sentiasa Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Latif. Mana Allah pernah berbuat tak baik pada kita sedang kita mengenai segala nikmatnya? Tiba-tiba kita berbuat jahat kepadanya. Macam mana perasaan kita? Kalau kita tak dapat berasa, apa kata orang pada kita? Atau apa kata malaikat pada kita? Tengok manusia ni Allah sangat baik, tapi dia teruknya. Tahukah kita jemaah sekalian, bila kita dapat merasakan betapa jahatnya kita, betapa kotornya kita di hadapan Allah, sedangkan Allah berbuat pada kita, ini akan menimbulkan inkisar. Inkisar makna hati merasa, ya Allah, kenapa lah aku ni, ya Allah, hamba ni sangat jahat, ya Allah, engkau baik, apa yang aku minta engkau bagi, ya Allah, tapi kenapalah engkau suruh hambamu syukur, hambamu tak mampu syukur. Ya Allah, tempoh hari, ya Allah, aku berjanji bila engkau sembuhkan penyakitku, aku akan jadi begini, dan engkau sembuhkan juga. Selepas sembuh, rupanya aku ingkar janji padamu, ya Allah, kenapa hamba ni teruk sangat? Hati akan menjadi hina. Bukan sekadar hina saja, perbuatan dosa bila tidak mendapatkan pengampunan akan disiksa. Bila ingat siksanya macam mana? Dia sedar dosanya banyak, dia yakin bila tak dapat pengampunan, dapat siksa, akan menimbulkan rasa apa? Khauf. Betul? Khauf maknanya takut yang luar biasa. Takut yang luar biasa. Merasa dirinya teruk, walha Allah sangat baik. Inilah mengakui nikmat Allah, mengakui kebaikan Allah, mengakui ihsan Allah. Pada masa yang sama, dia juga mengakui kesalahan dirinya, hina dirinya. Baik, saya hendak menyampaikan hadis Nabi SAW untuk memudahkan pemahaman. Saya tidak pandai nak menerangkan jemaah sekalian, jadi saya maaf, fahami sendiri aja lah. Fahami sendiri je lah. Hadis ini dirawikan banyak. Dalam Musnad Imam Ahmad pun ada, dalam Sahih Bukhari pun ada, dalam Sahih Muslim pun ada, dalam Sunan Ibnu Majah pun ada, dalam satu jawabkan lagi, dalam Musnad Al-Bazzar pun ada, dalam kitab Sunan Kubra An-Nasai pun ada, dalam Musnad Abi Ya'la pun ada. Banyak, sangat banyak. Maknanya ya baik. Apa? Terkejut. Terkejut. Woi. Kalau menemui ajal kau boleh dakwah, Fifi. Sebab panggil membunuh tanpa niat. Kalau ada yang meninggal, awak boleh dakwah. Membunuh tanpa niat.
Ya, bolehlah dikatakan hadis ini dekat-dekat mutawatir. Ramai perawi dia yang meriwayatkannya. Ya, saya pilih satu sajalah. Satu saja. Walaupun dengan matan yang sedikit berbeza uslubnya, tapi maksudnya sama. Baik, saya bacakan yang dalam Bukhari. Bukhari dapat hadis ini daripada Abdullah bin Muhammad. Dapat hadis daripada Hisham. Hisham dapat daripada Ma'mar. Ma'mar daripada Zuhri. Zuhri daripada Humaid bin Abdul Rahman. Humaid bin Abdul Rahman dapat daripada Abi Hurairah radhiyallahu an. Abi Hurairah radhiyallahu an dapat hadis daripada, mesti Nabi lah, sebab takkan Abu Hurairah berapa hadis daripada Kariman. Lagi menipu. Lagi menipu. Jangan percaya. Nabi Hurairah mendapat hadis daripada Kariman Abdul Muin. Nah, bohong. Itu hadis palsu. Sanadnya. Jadi tidak perlu diragukan. Peringkatnya hampir-hampir mutawatir karena ramai ulama hadis merawikan. Dalam Imam Muhammad paling banyak. Kisah ini sebetulnya, hadis ini yakni mengkisahkan umat sebelum kita. Ini kaitannya dengan inilah. Mengakui nikmat Allah dalam hati dan mengakui segala dosa. Mengakui dosa, merasa dirinya begitu teruk di hadapan Allah yang Maha Baik. Merasa dirinya terlalu kotor di hadapan Allah yang Maha Suci. Merasa dirinya terlalu jahat sedangkan Allah sangat baik kepadanya. Dan dia belum yakin taubat yang dia lakukan selama ini dah diterima atau belum, dosa telah diampun atau belum. Sementara ajal makin dekat. Diringkaskan cerita, Nabi bersabda, kana rajulun yusrifu ala nafsihi. Dahulu, wahai sahabatku, ada seorang. Ini kisah umat sebelum kita lah, bukan umat Nabi Muhammad, umat Nabi yang dahulu. Ada seorang yang telah melakukan banyak dosa. Banyak sungguh. Israf tu maknanya melampau dalam guna. Maknanya dosanya bukan sekadar banyak, tapi dosa-dosa besar. Dari segi kuantiti banyak, dari segi kualiti besar-besar belaka. Kalaulah disukat, tak tahulah. Maknanya dosa ni, dosa dia sudah istilahnya apa? Melangit dan melaut. Melangit dan melaut. Maknanya besar-besar dan banyak. Falamma hadarahul maut qala li bani. Ketika dah dekat dengan ajal, sakit dan dia yakin ajalnya akan tiba, sakit dan dia yakin tak akan sembuh, dia tahulah dah merasakan, ingat dosanya yang banyak. Walaupun dia telah bertaubat dan telah berusaha untuk bertaubat, tapi dia belum yakin taubatnya diterima sebab Allah tak bagi tahu. Dia belum yakin sama ada dosanya dah diampun atau belum. Walaupun dah bertaubat, dia ingat dosa, sentiasa ingat. Ingat dosanya, ingat Allah ni Maha Penyayang. Ingat dosanya, Allah Maha Pemurah. Melihat kotor dirinya yang kotor, dan dapat melihat mengakui kesucian Allah. Melihat kezaliman yang ada daripadanya dan mengakui sifat adil Allah SWT. Inilah yang ada dalam. Lainlah kalau sebelum matinya ini, katalah Jibril diutus oleh Allah bagi tahu pada hamba ini, wahai hamba Allah, janganlah risau sangat tentang dosamu, taubat kamu dah diterima, janganlah nangis. Mungkin tak apalah, ini tak ada pemberitahuan apa-apa. Jadi kerana takut akan dosanya yang banyak, dan bila tak dapat pengampunan walaupun dah bertaubat, kan siksa di akhirat, kan dihumban dalam neraka nasibnya. Karena takutnya yang luar biasa, merasa dirinya sangat kotor, mengakui Allah Maha Mulia, dia berwasiat kepada anak-anaknya. Qala li banihi, dia kata pada anaknya, ya bunayya idza ana mittu fakhriquni. Wahai anak-anakku, apabila ayah nanti dah meninggal, kamu bakar saja nak jasad ayah. Kamu bakar.
jangan kamu tanam. Dia berwasiat. Dan wasiat tentulah suaranya tak kuat. Anak-anakku, sebab itu saya bilang, wahai anakku, bila ayah meninggal, kamu bakar, jangan tanam. Thumma tanuni, thumma dharuni firri. Lepas itu kamu tabur debu ayah, jasad ayah di merata tempat. Kalau perlu ada yang kamu terbangkan supaya diterbangkan di angin. Ya terserahlah macam mana, nak letak sini sikit, sana sikit, hanyut sungai sikit, tabur lautan sikit, macam itulah. Ni yang dah bila nanti jadi debu lah, jadi abu lah. Fa wallahi la in qadara alayya rabbi la yu'adzibani adzaban ma 'adzabu ahad. Demi Allah, aku yakin jika Allah masih tetap hendak menyiksaku karena dosaku yang banyak, yang besar, kerana Allah tidak mengampunkannya, sedangkan Dia Maha mengasihi aku. La yu'adzibani, Allah pasti akan berkuasa menyiksaku juga, walaupun aku dah jadi. Aku yakin jika Allah menghendaki nak menyiksaku, Allah berkuasa walaupun aku jadi debu. Tapi tak apalah, tolong jangan tanam ini, jangan tanam, bakar saja. Falamma mata fa'ala bihi dzalik. Ketika orang tua ini meninggal, anaknya pun tunaikanlah wasiat ini. Betul-betul dibakar jadi. Fa amarallahu al-ardha faqal. Selepas ditunaikan wasiat ayahnya jadi abu, agak-agak orang ini ayahnya meninggal ini terus pergi mana ya selepas itu? Yang ketika jasad jadi ibu, dia pergi ke mana dia? Alam barzah. Ditanam ke tak ditanam, jadi debu ke tak debu ke, hancur ke, lumat ke, diketahui atau tidak, bila orang meninggal semuanya masuk alam barzah. Semuanya masuk ke alam kubur, walaupun tidak ditanam di tanah perkuburan. Walaupun tidak ditanam di tanah perkuburan, dia tetap masuk alam kubur. Kalau jamaah tanya saya di mana tanah perkuburan, saya boleh tunjuk berapa kilometer ke kira. Tapi kalau jamaah tanya di mana alam kubur, saya tak tahu, karena belum ada pengalaman. Yang dah ada pengalaman pun Allah tak bagi peluang untuk cerita. Semua masuk alam kubur. Dan masuk alam kubur, kepercayaan yang diajarkan, keyakinan yang diajarin oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila semua orang tu masuk dalam alam barzah, tak kira lah ditanam atau tidak, kafir ke mukmin, akan dibangkitkan, akan dipertanggungjawabkan dalam perkara-perkara tertentu. Tak terkecuali hamba Allah yang ketakutan ini, takut akan siksa Allah, takut jika sekiranya dosanya tidak diampun walaupun dah berusaha untuk minta ampun. Fa amarallahu al-ardha faqal. Allah pun berfirmanlah, arahkan kepada bumi. Allah perintahkan bumi, ijma'i ma fi kimin. Wahai bumi, himpunkan semua wahai bumi, debu, abu, jasad hambaku yang dibakar itu, yang di lautan itu. Ya, bumi ini diarahkan, tahulah jemaah sekalian, hidup sempurna di alam barzah. Pada zaman Nabi Nuh, macam mana Allah nak berikan tufan, nak menyusurkan banjir besar, Allah panggil langit, hai langit, akli, langit tahan airmu, sudah, jangan lagi turunkan air. Ya ardub la'i ma'aki, wahai bumi, telan air kamu. Iblak tu mana telan? Bumi kita sekarang bila keburu banjir, bumi tidak menelan air, meresap aja sikit, kan? Itu yang lambat surut tu. Tapi kalau Allah kata, wahai bumi,
telan. Wah, mana kejar lah. Tapi kalau kita yang kata, hei bumi telan, dia tak akan telan lah. Mungkin kita malah ikut hanyut. Hidup di alam barzah sempurna sebagaimana makhluk-makhluk orang hamba Allah yang lain. Allah tanya dia, fa idza huwa qa'im, hidup itu faqala ma hamalaka ala ma sanata. Wahai hambaku, apakah yang menyebabkan kamu melakukan semua ini? Kenapa engkau suruh anak-anak kamu, waspada kamu, supaya mereka membakar kamu? Kenapa? Apa yang kamu melakukan ini? Allah tanya bukan tak tahu, ya mas sekalian, Allah Maha mengetahui. Lalu hamba Allah ini menjawab dengan jujur, ikhlas sejujur-jujurnya. Bila jawab tak ikhlas, Allah tahu. Takkan di alam barzah pun masih nak kelintung. Di alam barzah masih nak kelintung. Betul. Sebab dia lakukan tu dari sini, bukan dari sini. Hati, semuanya ni kerja hati ni. Apa jawapan si hamba tadi? Apa yang menyebabkan buat ini? Qala ya Rabb khasyatuk, qala ya Rabb makhafatuk. Dalam matan ya Rabb khasyatuk, dalam matan yang lain makhafatuka ya Rabb. Wahai Tuhan, kamilah aku lakukan ini karena terlalu takut kepadamu. Aku takut akan siksamu. Hamba-Mu ini terlalu kotor, dosa terlalu banyak, dan hamba belum yakin bahwa Engkau akan mengampunkannya. Daripada Engkau siksa, ya Allah, aku bakar sendirilah. Walaupun aku yakin jika Engkau kehendaki, Engkau tetap akan menyiksa aku. Aku mengaku, ya Allah, Engkau ni banyak buat baik pada hamba-Mu, tapi hamba-Mu ni sangat jahat kepadamu. Abu laka bi nikmatika alayya wa abu bi dzambi. Sebab itu aku bakar diriku, ya, karena takut. Tuh, hatinya hancur, dhil, inkisar, iftikar. Taubat bertahun-tahun, jumpa Allah merasa iflas. Baru jumpa iflasnya. Apa iflasnya? Apa muflis? Apa fulus? Fulus? Oh, fulus tahu pula. Fulus duit, muflis orang tak ada fulus kan. Iflas tu perbuatannya mana tak ada apa-apa lah iflas. Masya Allah. Ibadah dah dilakukan, taubat dah dibuat, bukan setahun dua. Menangis sudah, merintih sudah, takut sudah. Tapi ketika nak jumpa Allah, merasa tak punya apa-apa, merasa bekalan yang dibawanya belum cukup, tak punya apa. Itu namanya merasa iflas. Aku nak jumpa Allah, dosaku banyak. Sedangkan bila tak dapat pengampunan, disiksa, elok dibakar je lah. Itu namanya iflas. Tidak merasa punya apa-apa, tidak merasa membawa bekalan apa-apa. Itu penting. Apa yang berlaku? Faghfarallah, Allah ampunkan. Masya Allah, subhanallah. Orang ni baru tahu yang dosanya diampun, diberitahukan Allah ketika di alam barzah. Tapi hamba itu tidaklah kemudian protes pada Allah. Ya Allah, kalau ia pun kenapalah bagi tahu sekarang. Elok bagi tahu sebelum mati sekurangnya. Taklah aku rasa takutlah, cemaslah. Tak payahlah suruh anakku cari kayu. Ini hamba degil nama dia. Allah dah pilihkan yang terbaik. Benar, ini zaman kisah gaib daripada Nabi SAW. Kita wajib percaya. Sebab ini berlaku di alam barzah. Coba sekarang hayati benar-benar. Apa sebab Allah ampunkan orang ini? Kan kerana zil, kerana inkisar. Dosa bukan sedikit. Mengaku bersalah, mengaku berdosa, dan jumpa Allah walaupun dah ada amalan, merasa tak pun cukup bekalan. Itulah yang akan membolehkan dapat pengampunan. Jangan nak jumpa Allah zaman sekarang macam orang nak interview minta kerja.
Lainlah kalau orang budak nak cari kerja, nak minta view umpamanya bawa okey sekarang ni sijil sudah dan dapat layak, ini kita layakkan, ini layak sampai dengan soalan ni okey. Saya yakin saya cukup bersedia untuk menjawab segala soalan, saya cukup. Maknanya saya pasti lulus. Boleh itu nak cari kerja. Nak jumpa Allah, nak mati, rasa-rasa saya tak takut sebab ibadah aku banyak. Haji pun sudah 16 kali, Quran sudah ni, saya usrah 1 minggu 6 kali. Saya sudah punya koleksi buku. Jangan merasa punya bekalan. Lagi pula wakaf aku pun bukannya sikit, macam-macam. Wakaf masjid sudah, wakaf surau sudah, wakaf longkang sudah, wakaf bus stop sudah. Bahkan saya masih punya niat nak wakaf pulau. Merasa punya bekalan, itu malah tidak baik. Sebaliknya merasa iflas, takut. Sebab sebesar mana ibadah yang kita lakukan kepada Allah sebagai tanda terima kasih berbanding nikmat yang Allah berikan pada, coba rasakan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makhluk yang paling disayangi oleh Allah, paling dekat dengan Allah, itu pun masih menyedari, mengakui dirinya, afala akunu abadan syakura, afala akunu abadan syakura. Wahai Humairah, bukankah aku belum menjadi hamba Allah yang bersyukur? Wahai Aisyah, tak bolehkah aku menjadi hamba yang bersyukur? Ketika Aisyah bertanya, Nabi rajin sembahyang sunat hingga tumitnya, untuk apa itu? Oh, rupanya Nabi melihat nikmat Allah kepada Nabi terlalu besar. Abu ulaka binikmatika alayya. Syukur yang Nabi lakukan pada Allah masih terlalu. Nabi merasa itu Rasulullah, sehingga doanya setiap saat yang tak pernah ditinggal, bahkan diwariskan, diijazahkanlah kepada kekasih Nabi Muaz bin Jabal. Saya yakin semua telah amalkan. Lepas solat jangan tidak. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadat. Nabi pun baca itu. Ya Allah, tolonglah ya Allah, bantulah ya Allah hambamu ini. Sebab tanpa bantuanmu ya Allah, hambamu tak mampu buat apa-apa. Bantu supaya hambamu ini dapat mensyukuri nikmat yang kau berikan. Sebab tidak mudah mensyukuri nikmat Allah. Supaya hambamu ini istiqomah dalam mengingatimu. Supaya hambamu ini dapat sentiasa memperelok, mencantikkan peribadatannya kepadamu. Tanpa bantuanmu ya Allah, hambamu tak mampu nak buat. Inilah abu ulaka binikmatika alayya, inilah abu bidhambi. Karena takutnya, karena dihayatinya nak mati, hingga berpesan supaya jasadnya dibakar. Akhirnya dapat ampunan. Semudah jumpa Allah, rupanya inilah jamaah sekalian. Bukan malah yakin, oh tak yakin. Sebab ni lagi pula saya ibadah pun tak pernah ni, solat tak pernah miss, agak-agak okey lah. Wah, semalam pun saya batu khatam Quran, Nabi namanya. Okey lah nak jumpa malaikat. Wih, jangan ikhlas. Macam mana nak rasa ikhlas? Masa belum dekat ajal, jangan suka membanggakan amalan. Namanya jangan ujub. Masa belum tiba ajal, jangan suka takatsur. Takatsur itu tadilah. Takatsur kan membanggakan kejayaan dunia. Itu takatsur. Kalau itu sudah dibiasakan, jangan harap dekat ajal ada perasaan ikhlas. Sedangkan jamaah sekalian, aqrabu babin dakhala 'ala Allah subhanahu wa ta'ala, pintu yang paling dekat dengan Allah subhanahu wa ta'ala untuk kita masuki, yakni pintu inilah hubbun kamil dan dhillun tamun. Dalam hati mesti ada kecintaan yang sempurna kepada Allah
dan juga disertai dengan rasa hina. Sebetulnya yang saya sampaikan 1 jam lebih ini jamaah sekalian, sedikit sahaja daripada ulasan yang diberikan oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Itu saya kata dia, lebihnya jamaah sambung sendirilah. Dalam hadis pun ada banyak lagi. Itu hadis sahih tadi ya, hadis sahih. Apalagi kan saya belum menyampaikan hadis yang lain, contoh umpamanya kan, yang hadis yang sangat popular sahih juga, ada seorang membunuh 100 orang diampun oleh Allah. Apa rahsianya? Apa rahsia dia? Dosa sebanyak itu, sebesar itu, tapi dapat pengampunan dan masuk surga. Sementara yang lain ada buat amal yang banyak, malah masuk neraka. Sebab nanti kesimpulan akhir sebetulnya seperti mana yang selalu saya sebutkan ialah begini. Saya selalu menyebutkan, tapi ini kesimpulan akhir lah. Saya tak boleh sampaikan sekarang. Kalau sampaikan sekarang, ulasannya belum, jamaah nanti keliru, akan salah faham. Pasti jamaah salah faham, atau paling tidak jamaah akan punya faham yang salah. Entahlah mana yang betul. Kesimpulan terakhir kata Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, boleh jadi, rubah tu boleh jadi. Boleh jadi, banyak sekali pun boleh, sering kali pun boleh, kan? Apa namanya? Seseorang masuk neraka di akhirat lah kerana ketaatannya, karena ibadahnya. Dan boleh jadi seseorang masuk surga kerana maksiatnya. Kan bingung malah. Itu jangan fahami sekarang. Orang masuk surga kerana maksiatnya, orang masuk neraka kerana ibadahnya. Tak menakutkan macam mana? Kalau statementnya berbunyi orang masuk surga kerana ibadahnya dan masuk neraka kerana dosanya, senang faham, sangat mudah. Kenapa? Rupa-rupanya yang menyebabkan ia ke surga atau ke neraka bukan semata-mata amalan zahir, tapi apa kesan dalam hatinya. Anda ibadah, buat amal baik, bila ia menimbulkan ujub, neraka tempatnya. Anda terlanjur buat salah, bila dengan sebab buat salah hati jadi hancur hingga numuri Allah, rupanya malah dapat pengampunan. Itu yang perlu diusahakan dalam hidup. Jangan berhenti setakat jawarih. Ibnu Taimiyah pernah bagi tahu pada kita, amal jawarih, amalan-amalan luar semata-mata, tidaklah yahsulu biyat taqwa, tidak dapat menghasilkan ketakwaan. Wa innama yahsulu, karena ketakwaan itu berhasil dapat dilakukan apa yang dalam hati. Hanya saja ketakwaan yang boleh ada di dalam itu, yakni didorong oleh amalan luaran. Sebab itu bila lepas amalan kita kena fikir apa kesannya dalam hati. Adakah dengan sujud yang rajin kita lakukan membuat kita makin tawaduk, atau sebaliknya? Adakah dosa yang terlanjur kita lakukan membuat kita inkisar, dzil, iftikor dan iflas, ataupun tidak? Abu laka binikmatika alayya, abu'u bi dambi. Sebahagian itu maksud kalimat ini, walaupun ada banyak rupanya ya. Tak apalah, saya sampaikan itu saja, yang selebihnya saya pakai sendiri. Tidak. Ya, tidak sempat menyampaikan yang lainnya ya. Hanya harap-haraplah ya kita berusaha mengamalkannya. Sebab sangat panjang jamaskan ya, sangat panjang. Saya hanya mengambil daripada 2 tokoh ini saja, Imam Ibnu Taimiyah dan juga muridnya Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Daripada 2 tokoh ini saja yang saya kutip tadi. Karena saya ya
sangat mengagumi dua tokoh ini dari segi serba-serbinya, yang cukup kuat dalam akidah, kuat dalam syariah. Tapi jangan lupa kedua tokoh ini, kedua ulama ini juga sangat bijak dan hebat, mahir dalam masalah tazkiyatun nafsi. Hanya kadang kurang ditonjolkan. Sebut Ibnu Taimiyah biasa terbayang mungkin akidahnya yang dianggap keras, mungkin syariahnya dianggap rigid, sehingga wah subhanallah kalau membaca kitab-kitabnya berkaitan dengan hati, kita mungkin hanya geleng-geleng kepala karena belum seperti itu. Jadi dia diharapkan warisi, pelajari peninggalan beliau ini yang sangat bermanfaat ini. Itu saja yang saya sampaikan. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita rias kejap untuk menyambung pelajaran kita yang berikutnya. Wallahu a'lam.